Tulai atu lava ina ia faamanino pea tulaga ne i te i ua atugalu se isi i si au upu na fai ananafi. O i nei, o lo o mafuli i ai le numera o le filifiliga a Samoa, o le ala lea o lou fai atu. Ae le o tuua ia tama la outou tuualalo. O lo o talia ma le agaga faaaloalo tuualalo uma o lena itu o le vai. A lea tatou te faasoa ma o tatou talanoa fiafia. Ae pau lava ia o itu lau Afioga e pei ona e saunoa, o le nofo filemu o le tatou Maota. O le Tulafono lea ua momoli mai e le Malo, e le faia e le Malo se mea e tasi e tatou te faaletonu uma ai. O le tautinoga lena. Mai lea i totonu o le Maota lenei tatou te faasoa ma talanoa ai. O le ute lena o si o matou faamoemoe. A lea ua tatou feiloai fiafia pei o le aso ananafi. Sa taumate ai nei se fefe se fetauiga o le a fai. Aisea? Na tatou taumavae i le fono na uma nei. O a tatou upu na fai? Tausi le filemu. Na ou tatalo atu. O le a le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai? Amatamea outou. Lea ua matou amatamea, lau Afioga i le Tofia Faumuina, vaevae mai ou toe alu i luga o le social media. Ua e toe silasila ua toe i ai sau upu e tasi ua toe fai i fafo atu o le Maota? Leai se upu. Aisea? Matou amatamea i le tausiga o le filemu o le tatou Maota. O i nei, o i nei le tatou malae e omai e soa ai le pule ma tatou talanoa. A o le a le mea lea e tupu lau Afioga i le Tofia? Ao, po, ao, po. E le o outou silasila ai. Toe oo mai lava i le taimi o lea ua tatou toe fono, o le a le mea lea e fai? O fea la e tali ai le Malo? E tali i le Tulafono. Pe a faapea o le ala lava la lea, e le logosaia e lena itu, se soia ia tou te o i luga o le media ae omai tatou talanoa i i. Ae taua ai la lou finagalo i le taeao lenei. O i e fai ai tonu a le atunuu. A o le a le mea la e fai i fafo? Na o le faavevesiga o le atunuu. Na o le faaeseesega o finagalo ma lagona o le atunuu. A o le matou foi lea tautaulemau leaga o lea ua e laga mai le mataupu. E tatou te le manaomia ni mea faamaneta e fai ai le mea lea. O lo o i inei le tofa tatou te filemu ai. Ma e tasi lava le pelenisi o le filemu, na o le Atua lena e te silafia. O le matou tatalo foi lena. Se o le ute lena o matou manatu ma lagona, ua lava ia lea. E lea foi na toe taofia mai le Taitai o le Itu Agai i le la vaiaso. O le a? O upu felafoai. E le o manao se isi e fai na mea, lau Afioga i le Tupufia. Ae o le tausiga o le tatou filemu, o ai e filemu ai Samoa? O tatou. Ia o le a fai ea la i fea? O le matou foi tatalo lena. O lea ua e saunoa i le taeao lenei, masalo o le mafuaaga lea na tofia ai oe e le Atua e te afio mai. Omai nei se i tatou feiloai, aumai le upu faaleagaga e vaisausau ai le paia o le Palemene. Ae ua ou toe tulai atu lava, afai o le avanoa lenei e amata ai le amataga fou mo lenei Fonotaga, ua ou toe tatalo atu. Let's keep the peace. Ua lava a tatou upu ma tala la e maimoa le atunuu, lau atu lau mai. E le afaina le faaali o finagalo. A o le mea lenei o le ova o faamatalaga i le lalau o le faatauvaina, i le lalau o le faalumaina, i le lalau o le faamaualaloina. Lau Afioga i le Tupufia, e le o matou foi o ni atua. O le onosai ia Iopu, o le onosai ia Iopu. A o matou foi o tagata ola e i ai o matou mafatiaga. E i ai foi o matou lagona, o matou aiga, o matou itumalo, o matou fanau. Se ua tau i ivi le mea. A lea lava matou te onosai. Tasi lava le agaga, ia maua le avanoa e taitai ai le atunuu. Ia lea ua e saunoa i le Tupu o Solomona. O lea e faafofoga le Atua i lau tala lea o le a fai atu, lau Afioga i le Tupufia. Leaga e vaai maualalo lava i le Nofoaiga lenei. E vaai maualalo foi i le Faigamalo lenei. Pau lava lea o le mea na ou tootuli ai i luma o le Atua, le malumalu o Solomona i Ierusalema, ou tatalo i le Atua, le Atua, o le poto na e avea ia Solomona, e e aumai ia te au. Lea ua ou tau atua le message lenei i totonu o le Palemene ma le faafofoga a le Atua, na ou tootuli ai i luma o le Maota o le malumalu o Solomona i Ierusalema. O le mamalu ma le taualoa ma le tamaoaiga ma le poto na e ave ia Solomona, ia e aumai lou faatauvaa. Lau Afioga i le Tofia, lea ua e silasila, na fai mea na, e le i taitai ai sou mafaufau. Ou te sau i le Maota lenei ma avea au ma taitai o le Malo. A o le a le tali lea ua aumai? E faaaoga o matou tama valevale e taitai le atunuu. A lea e te vaai, e lau lava le valea i aso uma. Lau le vaivai ma le faatauvaa o le itumalo ma le Malo, e le iloa ni mea. E le i aoga, e leai ni tikeri. A o le a le meaalofa a le Atua o lo o aumai? Faaaoga o matou faatauvaa e tausi le atunuu. O le ala lea, lau susuga i le faafeagaiga, afai ua e saunoa i le taeao lenei, le avanoa lea ua aumai e le Atua, tatou te omai e soalepule. Aumai i inei, avatu i ina le matagofie lea pei ona ou fai atu ananafi. Ia e uma loa foi le tatou fono tou afifio atu i fafo, sui uma le lalolagi. La e faafofoga ma tapuai mai le atunuu. E faafefea ona filemu Samoa? E faafefea ona filemu Matagaluega ma Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega? Ua le iloa po o ai a faalogo i ai. E ese foi le taumafai atu o le Malo ua aumai ai le pule a Samoa, ese foi le lalagi mai o le taufaaleaga ma le faafeinoinoai o tatou. Ia, o lou toe tulai atu lea leaga ua taua lou finagalo ua e momoli mai mo le Maota. Ia ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se avanoa faamolemole. Ia, o le a toe tuu atu le 2 minute i lau Afioga i le sui usufono mamalu pe i ai se isi mea o lea ua faamalie le Malo, a o lea foi la ua saunoa atu le Taitai. E i ai se isi mea o atumatagi ai? Ia, nai vaega o le tauaofiaga a le Palemene e pei ona i ai le malama foi analeila. Ia, i lana Fonousu, pei ona tapuaia foi e si o tatou atunuu. Ia, e le gata i Samoa nei, a o so o se itu o le lalolagi, e pei ona i ai le Fonousu a si o tatou atunuu. Ia, o le Palemene a le atunuu, o taitai o le atunuu, e pei ona i ai analeila. O le tulaga matagofie o le faamoemoe lea, ia, na matuai oo lava i le tulaga foi lea i saunoaga a le Taitai o le Malo po o le Afioga i le Palemia, i le tulaga foi lea e tatau ona faafilemu le atunuu ma ia amata mai totonu o le Palemene. Lea lava na tatalo ai le Afioga i le Palemia i le atunuu, supporters uma a le tatou Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, ina ia alofagia le Taitai, supporters uma a le tatou Vaega foi le faatalaula a le Afioga i le Taitai o le Malo lava lea na tatou filifilia ma tatou tofia foi na te taitaia si o tatou atunuu. Ia, e pei ona a o le mea la lea e tupu, tusa o lea ua aumai le tuualalo a le Taitai o le Malo, ia, lea foi la e matau atu i tusitusiga a si o tatou atunuu, supporters a le Faatuatua lea ua tele lava ina tafa o latou finagalo, ia, ma o latou talia foi, e iloa lava i latou tusitusiga. A o le sau la fake pages a le itu le la. Ioe, maumau le taimi. Lea la a fai atu sao lava lau tala lea i tagata ia e sau i tua o le fake page lea o le Freedom of Samoa, le Sonalote, tagata uma lava faapena le Fepuleai, Lise Fepuleai, oka, ka fiola i le matautia o le gagana, matautia o le gagana. Ia, le uiga o faamatalaga, ia, aua ne i o tatou toe tatalo lea i si o tatou atunuu. Aua e ala ona ou iloa mea ia, o le send mai e si o tatou atunuu. E tagofi foi lea screenshot ae send mai. A o le uiga o se faamatalaga, i lou lava talitonuga, aua ne i o tatou toe tilotilo i ai. Leaga la e grow ai le ia likes, la e grow ai ia viewers, o le o latou tusitusiga le mafaufau. Ioe, o latou tusitusiga. Vaai, e i ai foi nisi vaai, tulou lava si o tatou atunuu, au supporters, ia po o fans foi a le polokalame a Kota ma le Faleoo. Vaai, o a mea tou te tau ai i luga o itulau na e faaleaga ai Kota pe faaleaga ai lona aiga, aua tou te toe aumaia fua ia te au. Ioe, aua ne i tou toe aumaia fua ia te au. Le uiga o se faamatalaga, a tou tau ai lava o taga, e faapea o kamaʻila ai. Mea o ia ou te fealuai ai. Ae leai ma se matala mai. Leai ma se tautala mai. Ona o le a? E o lava totonu i i. E uiga o le faamatalaga, a tou tau i ai, alu i luga, faasolo, faasolo la oe maimoa, e te tau oe i se mea manaia e te silasila i ai. Ae o le tulaga i le tatou tilotilo i ai i na mea, maimau le taimi. Tuualalo i si o tatou atunuu, maimau le taimi. Aua ne i maimaua lau data, aua ne i maimaua lau sou taimi. Aua lava ne i maimaua sou taimi e te toe faitau ai i ni mau gasu, ni le mafaufau. Ia aua e i ai nisi o tusitusiga le mafaufau a le foi nei a le au palaaai la. E tusi mai foi lele ma pei e lalafo mai le aga upu le mafaufau ia tatou ni o supporters a le FAST. Oi pea, o le vaivai a faapea o faiaina ai le tatou faigamalo i le latou mea la e fai. Tuu ai pea. Lea ua tuualalo mai le tatou taitai i le afioga i le Palemia, ia, o le a la le isi mea o le a tatou o le a la le isi mea o le a tatou vaivai ai fua i lena tulaga, tatou agai tatou i luma. Aua ne i toe tago se isi oomi, oomi foi lele na faitau, leaga o lou faitau i ai, e faatiga ai fua lou loto, tiga ai fua lou mafaufau. Tatou te alolofa uma i le atunuu, tatou te alolofa uma lava i a tatou Minisita, tatou te alolofa uma lava i o tatou sui usufono, o tatou aiga. Ai, tuu ai pea. Ua i ai lou talitonuga foi lele e ui ina fai mai e tatau ona tali atu i le vale, leai. Aua ne i o tatou faia le vaega lena i lalo ifo o le fuaiupu lena. Aua ne i o tatou aua ne i o tatou tali atu i le vale ne i te i ua lua ia te tatou vale. Ae fai mai le isi fuaiupu lena i lalo ifo lava, fai mai le na malaga mai lava ia le afioga foi ia po o le tama faifeau foi, tama faaleagaga ia Lale Peteru ia ma le faletua foi ia Vini Peteru. Lea na malaga mai lava ma fai mai, Kota, ae sao lelei lau lautala. Aua ne i o tatou tali atu i le vale. Vaai, lalo ifo lava o le fuaiupu lena. Na e fai mai, tatau ona tatou tali atu i le vale ne i te i ua faapea e moni, ne i te i ua faapea o latou manatu e moni. Lea la ua ou fai atu i le afiafi lenei, si o tatou, e le faatonua. E leai lava ma se feau a Kota i outou finagalo ma outou foi aiatatau. Ae i lalo ifo lea e fai mai ia susuga i faafeagaiga o lo o aumai e le Afioga Paia a le Atua, tatau ona tatou tali atu i le vale ne i faapea ua tonu ia i ona manatu. Aua, aua ne i tatou faataunuu lena mea. Tuu ai pea. O le vaivai lava e fai. Tuu ai pea, e fai fai lava vaai atu ua tifa. Fai fai lava vaai atu. Ia, ta te alofa lava i si o tatou atunuu i nisi o taimi ta te vaai atu i ai, e fai kauga ma tagata nei, fake page palaai, fake page ia le itu lea. O le malosi vaai, e le pei itulau a le itu lea, itulau ia le faaigoa o fake pages, e le pei o fake pages a le itu lea a le lagolago le Malo. Leaga e talanoa ia fake pages a le o lo o support e le FAST, ia, i le tulaga i issues, i mea o lo o manaomia ona talanoa ai ma o ni mea mo le lelei o le atunuu. A o le itu le la, ola, ola, le gagana. Ia, aua, aua ne i, ne i o tatou tilotilo fua i ai, aua ne i o tatou vaavaai i ai. A tau ai foi ou maka, taumafai ia e manumalo, ia e manumalo, alu ese mai ai. Ou te le o poloka mai itulau na, ou te tau ai lava. Ou te tau ai lava, talofa e, faapea ifo lou mafaufau, faapea e faiaina ai le FAST i latou gasu e aumai. Ia na pau lava la, na o le valovalo mai lava i tua o itulau ia, ae le mafai na toa la le loto, sau e faaali mai foliga. E le mafai, leaga e valea, e valea. Mea lea e fautuaina si o tatou atunuu, tatou lalago ia i le finagalo foi o le tatou afioga i le Palemia, ia e pei ona tatalo mai. Ae na ona toe faamanatu lava o le finagalo o le Taitai, ia ae le mafai ona aua e i ai lava le taimi e le mafai ona tatali e mo le tagata faatuatua foi. E, o i lava lea e tele foi ina tatou faiaina i tulaga e pei ona i ai Afioga Paia a le Atua. Ia, ae pei tatou te faiaina ai i ituaiga mea ia. Ioe, tuu ai pea latou. Ka fio la, e le iloa po o tagata nei e pito sili ona muamua falesa. Le iloa po o tagata nei e muamua e saofafai i le pito lava i luma. E muamua aai taumamafa i faamantuga. le iloa po o tagata pito sili nei ona papae o latou pelaue, papae o latou laei puletasi, pe a o i totonu o malumalu tapuai. Le iloa po o tagata pito sili nei ona leo tetele, lo latou valaau, praise the Lord, amene, viia le Atua. Ioe, le iloa po o tagata pito sili nei ona leo tetele. Ae o le gagana oka oka e. Ia, o au ia, ua ou lagona foi, ia leaga e leai lava se mea faapea o tatou, faapea o tatou faia le ituaiga mea lea o le faavevesi. E tatou te talatalanoa lava tatou ia i issues masani lava nai a tatou polokalame ua masani ai. Ia, ae o le tulaga e pei ona i ai le tuualalo mai a si o tatou Taitai, le Afioga i le Palemia, le Laauli a le Malietoa, ia, tatou faapena ona fai. Ua ia amatamea e pei ona saunoa faamalamalama ia i le malama analeila. Ioe, o fua ia o lana savaliga, ma o le ataata lea o lona finagalo, ina ia faafilemu le atunuu, o le alu ese mai upega tafailagi. Ioe, a mafai foi la, tulou ia le Taitai o le la Itu, po o le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa. A mafai foi la e le Susuga ia Tuilaepa ma le Sui Taitai, le Afioga ia Fonotoe Pierre, ia ma le latou failautusi ia Lealailepule Rimoni, ia, a mafai foi la ona latou o ese mai tulaga i upega tafailagi, e i ai lou talitonuga, ua i ai tatou i se tulaga filemu, ua i ai tatou i se tulaga toafilemu. Ia, ae faigata leaga o lenei taimi, ia, e oka le sau o le isi pito, le osofai mai a le isi itu. Ia, o tatou uma lava o tagata lagolago, tatou te alolofa foi i o tatou taitai. Ioe, o le tulaga foi e pei ona i ai, ia pei ona malie le saunoaga a le Afioga i le Palemia. E le o, o Iopu ia ma lana onosai, o le onosai lava lena a Iopu ia. Ia, ae o le tulaga e i ai ia le finagalo o le Afioga i le Palemia, ia, ua i ai le tulaga foi lea, ua i ai ituaiga mea foi ia ua matuai oo lava le ta, ua matuai tau lava i totonu le ta, ua matuai nofo lelei le ta i nisi o lafoga, nisi o tusitusiga. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena na ona toe faaleo, ae vaai, e le pule atu fua kota ia te outou, na ona toe faaleo lava o le finagalo a le Afioga i le Palemia, ia le Taitai o si o tatou atunuu ua tatalo mai i totonu o le Palemene, le Palemene a le atunuu, ua tatalo mai i totonu o le Palemene Aoao o le atunuu, ona aiga, o uo ma e masani, FAST supporters i so o se itu o le kelope, ia se i alolofa, se i alolofa, ua manaomia se filemu mo le atunuu. Ia, pei o le tulaga lena. Ia, maumau e pe ana faapea e iloa foi e le la itu i latou foi tusitusiga, ia ae peitai, ia e uma le saunoaga a le Afioga i le Palemia, ola lava i le sau a le mau itulauga. Ia, ta te le fia talanoa ai fua. Leaga e tagofi le atunuu screenshot ae send mai. Ae le na ou iloa. A o au ia ou te le taitai lava. Ou te le taitai lava ou fia tilotilo i ai. Malosi ia o le gagana. Ou te le iloa e nei tagata po o le mea na fagagau mai i ni tagata soifua. Aua o le tagata e fanau mai le isi tagata soifua, na ola ma tupuga mai, pe na ui mai foi i le foafoaga a le Atua, i le auala e ui mai ai i le lalolagi lenei, aua e leai ma se isi na pau sao mai le lagi. Tatou te ui uma mai lava i manava o tatou tinā, tulou. Ioe, na o tatou ui uma mai ai i ina. Se i vagana la le tagata na ui mai i le tulaga i mea ola mea faapena, lea la e i ai le ituaiga gagana lena. Ioe, ae momoli le faamalo i si o tatou atunuu, tapuaiga, tapuaiga foi o tulaga e pei ona i ai le fono a si o tatou Palemene. Muamua ona faafetai i le tatou motoga, tatou faagasolo ai le tatou polokalame masani. Momoli le faafetai i le tatou foi nei i le motoga, le Afioga i le Alii Pule, le Afioga ia Lupematasila Vaa, ia aemaise le faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia ma le tatou aiga o le motoga, faaauau pea ona lagolago i le tatou foi nei polokalame o masani ai Kota ma le Faleoo. Ia, lena ua i ai uma i luga o le tatou faalauiloa a le tatou kamupani, i luga o le tele o kamupani foi o lo o sa alu lava i le tulaga foi lea i le teuila ua masani ai, ua masani ai le vaitau o faapitoa mea faapena. Ia lea foi la ua sui mai le tatou mai le teuila i le Measina Festival Special. Ioe, ia tatou seki nofoa na malu, four pieces set, vaai e, ua faaigoa, ia, ou te le pisa atu i igoa o tatou seki ia. Ua lava a koe taga ke iloa. Le seki, seki nofoa na ma le laulau, coffee table, mai atunuu mamao i sikaili fou ma na i luga o le tatou upega tafailagi. Sa 1650, lea ua pau i le tatou Measina Festival i le 1150. O le tatou o le tatou seki gale ua faaigoa o le Tai Four Pieces Set, sa 1750, lea ua 1250 laveai mai lau 500. O le VJ Four Pieces Set, sa 1950, laveai mai lau 600, ae avatu le seki ma oe i le 1350. Ioe, tulaga i tatou faamalu, faamalu sipuligi, ia, i le single, o le faamalu lea sipuligi a le tatou motoga, o le tuaiga agagatā lea le aumai e le motoga. Ioe, o le tuaiga agagatā lava lea, na ua e taga'i ane lava i ai i luga o le tatou faalauiloa ma le tatou special o lo o faagasolo. Le Measina Festival, ia e pei ona i ai tatou faapitoa. A tatou pulelaa tioata, ia fai se suiga fou. Na o le moatoga lea e aumaia le tatou pulelaa tioata. Na o le moatoga lava lea e aumai ia le tatou pulelaa tioata. Ia, e oo foi la i le tulaga ia tatou kava foeuli mo taavale, $85 le tau. Ia, ua alu atu ai le foeuli ua alu atu ai ma lona momi. Ia, vaai pe alu atu le tama o le aufaigaluega e faapipii. Na e vaai la ia lea i le matagofie o le faapipiina e le aufaigaluega ona ua masani. Ia tatou oloa meafale, tatou dressing tables, lea sa 1750, lea ua pau maualalo i le 1350. Ia, le isi a tatou pusa tu lea sa i ai i le 1750, lea ua 1350. Le tatou sefe lea fakalua sa 2000 ma ona tupu. Sa 2250, lea ua pau le tatou faapitoa mo le Measina Festival, 1950. Seki nofoa, seki nofoa laupapa e leai se momi. O le seki lea, e tolu nofoa tasi, ia ma le nofoa umi, ma le coffee table. Fausia faapitoa le tatou motoga i le tulaga i ai le mamafa o tagata Samoa lea o lo o i ai nei. Lona uiga, ua tatou masani ai i tatou seki nofoa, laupapa. Ia, lea ua pau maualalo i le 1650, e alu atu atoa ai le seki lea. Tatou sefe feololo, 999, la foi i ai le tatou sefe i luga atu, sefe lapoa lea, 1350, laulauai, ioe, laulauai ono nofoa, 1990, laulauai lea e valu nofoa, 2380. Ioe, fausiaina i le paina, tatou moega i ona sizes eseese, pusa lavalava 780, ia le pusa lavalava lapoa, ia le pusa lavalava feololo, ia na ua 680. A o le tatou seki nofoa la lea e i ai le momi, 1950. Tatou seki nofoa momi, po o seki ia nofoa momi lea ua fausia lava le tatou moatoga i Samoa nei, ia le tatou tolu pieces, lea e i ai le nofoa umi ma nofoa tasi e lua. Ia lea ua pau maualalo mai lona tau sa 2000 ma ona tupu, lea ua 1700. Ia le Ashlyn Full Fabric, ia lea sa i le tau 3000 ma ona tupu, lea ua 2450. E tolu nofoa tasi ma le tasi le nofoa umi, nofoa faamalu. Ia, le isi a tatou seki nofoa lea, lea sa i le tau $4000, lea ua pau maualalo le faapitoa mo le tatou Measina Festival i le $2850. Tatou teuga mo totonu o maota ma laoa, tatou panels i ona lanu eseese, PU stones, ia o PVC boards po o PVC marbles, fai ai lau filifiliga, ia aua lava le suiga o se vaaiga i totonu o lou maota ma lou laoa, ia ma le tele o tatou oloa pei o pusa aisa, o masini talavalava, o gaumu, ia o tulaga i mo le faatotogaina o umukuka i totonu o maota ma laoa, ea malulu ma le tatou faapitoa 25% mo malumalu tapuai. Lea ua tuu i ai ma ia faamalama, tuu i ai ma ea malulu, ua tuu i ai ma PVC marbles, o tatou wall panels, o tatou PU stones, lea ua tuu uma i ai teuga i totonu. O a uma oloa e manaomia mo le faamaeaina o le galuega o le malumalu tapuai, avatu uma i totonu o le 25% lea. Laulau faamanutuga, nofoa o le susuga i le faafeagaiga, ia o nofoa o le auvaega e tapenaina le faamanutuga. Ioe, e tele ma anoanoai oloa mo malumalu tapuai e mafai ona tuufaatasia i totonu o le tatou faapitoa lea mo le 25%, ia ae faamatuu atu a tatou oloa. O le uiga o le faamatalaga, e totogi loa le 25% o le deposit, e uma loa ona fau oloa ma avatu loa e faaaoga. Ae 18 masina e togitogi ai le aitalafu e aunoa ma se tului. A uma loa la le tasi ma le afa tausaga lea, toe foi loa lea o le tau i lona i aiaiga masani ma tului masani ua masani ai lava ia kamupani. E i ai ia isi tatou vaega lea e faafesili mai i le tulaga i le kiliva o le motu tele Salafai, e eseese le tau o le kiliva. Ae manatua lelei, a faapea loa o le a kiliva lau oloa i le motu tele Salafai, e aofia i totonu le totogi e oe o le alu o le loli i luga o le vaa ma le totogi o le toe foi mai o le loli. Pei la o le tulaga lena. Ae a i ai lava lau oe taavale, i ai lau oe loli, ia e faafaigofie lava i le tatou kamupani mea uma. Ia, tulaga na i a tatou oloa la e manaia o pusa aisa lapopoa la i ai i o, tai lua, kama foi ia tai lua kapuni. Ia, mo maota ma laoa lapopoa, faletetele, pusa aisa tu size masani, pusa aisa taatitia, ia, o tulaga i masini talavalava, ia, ma le tele ma le anoanoai o tatou oloa mo le faatotogaina o maota ma laoa, tatou TV ma mea faapena. Auli, ia, o microwaves ma mea faapena, la e maua uma i le tatou motoga. Auaunaga o loli ma masini, la e faaauau. Le tautua a le tatou faletalimalo, la foi e faaauau. Ioe, o lona uiga, e leai lava se mea e faapopoleina ai si o tatou atunuu, ia, i na vaega. Ia, o le tulaga lena e faafesootai le tatou motoga i le 2464 po o le 3188. Toe faamau ane le numera i lalo, 2464 po o le 3188 mo nisi faamatalaga. Ia, ma le tatou faletalimalo, ia ma vai faalenatura, e faafesootai ane le numera o le 2701, 2701. Ia, e i ai nisi o si o tatou atunuu na malaga mai Amerika Samoa, ia, la e faamautu le motoga na malaga mai i tulaga foi i tatou visa, ia tulaga i le faatalanoaina po o le interview o le latou visa Amerika mo Amerika, ia, la ua manuia. Sole le i ai lava sole se faiga visa a kota alii e le manuia. Viia le Atua la ua tali mai, ia ma ua talia foi le tulaga e visa 10 tausaga mo Amerika. Sole ua fai atu, leai ia se tapuaiga a kota i mea nei o visa Amerika e le manuia. A o lea lava ou te le i toe alu e fai so'u visa. Ia, e tautua lena i le tatou motoga, vaai, ae sili lava lou susu mai. E lelei lou susu mai i le tatou motoga i Fugalei, ia e te maimoa ma e silasila ma e tagatagai. O le a le oloa e te finagalo i ai, o lena e fai ai le tatou faamoemoe. O le oloa lena e te finagalo i ai, fai ai lau filifiliga i le tele ma le anoanoai o tatou oloa, la foi ua display le tele o tatou mea e teu ai fale, ia i totonu o le tatou ofisa aua lava le tulaga e pei ona i ai. Ia, 2464, faafetai tele Tunumafono Ela Matairata, ia i le lagolago foi ia o Pula Smith, Anastasia McFall, ia o susuga ia Tuiloma Tanu Sanf, ia le toatele o si o tatou atunuu Samoa finau, tatou tautai ae, le susuga ia Manatu Lelei, Lau Samoa, nai tamalii ia Alalatoa, o Leota ma si toeaina o, o ai foi le igoa o le tatou toeaina? Ia ua galo ia te au le igoa o si a tatou toeaina. Ia, o lo o faapea ona faalauiloa i taimi uma o polokalame, le auaunaga a le tatou motoga i Fugalei. Faafetai tele lava. Ia, le tautua lena a le tatou motoga i Fugalei. Ia, pei ona i ai. O le tautua a le L&S Funeral Service, Services, pei ona i ai i le Fale Vaimauga i Laulii. Ua ka fealuai fiafia la ua fai mai ia le L&S Funeral Services, la ua tapena e latou le pusa oti o Kota, ye! Ioe, ma le taavale maliu aulelei ave i Kota, ye! O le teu fugalaau i luga o le pusa maliu, ioe, tafiola e le matautia, faiga ka malo tiuna niu pulusu. Ia, o le tulaga le auaunaga ma le tautua, ia, tatou e lagolago sina faamoemoe, ia le tautua foi e nai o tatou aiga i Samoa e vaai, e maua le faamama-avega. E fai lava tautua a le ausaiga ma isi kamupani, a o le tautua a nai a tatou pisinisi ia, e faatalanoa, e malilie, vaai, ia o le a ma le a, tou te feutagai. Le upu palagi foi ngā lea, ou te le iloa le tauga. Matamua Pauli, ioe, ia, pei ona mafuta mai Suni Sopoaga, Ilai Tuitama Maiava, ioe, i lenei taimi o le afiafi, Matt Salah, Mika, ia, o lau, lau fesiliai, Aso Mua Iupeli, pei ona faatasi mai lenei taimi o le afiafi, ioe, ia, ma le tofine ia Tunumafono, Ella Matairata, ia, ma le fetalaiga ia Levao, Levao Ati Malala, alofa tele atu mo oulua ma le fanau. Ia, i lenei taimi o le afiafi, la la fai mai le RNS, maua pusa maliu, maua teua maliu, maua tapenaga uma mo maliu. Faalavelave pei o umusaga, ia, o tulaga i faaulufalega, o aso fanau, ia, o faapoipoga. Ia, o le tautua lena a tatou auaunaga lena. Negotiate, auoi! Mai lele ua aumai i luga le upu ua ou manao atu i ai. Le tautua lena a le susuga ia Junior Niupulesu, ia, ma nai tamalii o tautuaina le la itu o le Fale Vaimauga, ia e aoga mo tatou uma. Aua ana faapea o lea ua i ai le tautua a le afioga ia Toleafoa Vui Seigafolava, ia, se manu foi nei ua tatou apa foi i ai, ia, a la e i ai le tautua a le afioga ia Vui ma le tina ia Naomi, ia i Ausetalia, ia, ae o le tautua lena i mea tau falemaliu i nei ma so o se faalavelave, toe o atu tama e pue, o atu tama e pue lelei le vili o le maliu, faaipoipoga, aso fanau, ia, ina ia fai ma suvania, e mavae atu le fia tausaga, ae omiomi ane tamaiti faapea, Kota's funeral, na le tā i luga Kota's funeral, ae fiki ane i luga, lana pue le LNS. Ia, ona toe sauniga o le a faia lava lea i le togavao. Ioe, ae tusa la o le tagata lea o le a sau e faasalalau le oti o Kota, o se isi o le aualii ia o Leiataua po o Asiata, ia po o Fonoti, le aualii na e omai, ia, aua e le lelei le leo manatu lelei i faasalalauga o mea ia. Ia, ona toe sauniga o le a faia lava lea i le malumalu tapuai i o i Lepanona, ona molimoli atu ai lea o lona tino maliu ma faatafea atu i le sami, aua e mamao mai Samoa. Faafetai le tautua ma le auaunaga a le tatou LNS Services e pei ona i ai i Laulii, ia, i le Fale Vaimauga. O le a tatou talatalanoa, vaai, ua tatou talanoa nei i mea nei o le tautua i mea o faaulufalega ma mea o pueina o mea o faiga saofai, faiga nofo a aiga. O le vaiaso lenei ua ua le fetaui lava au fuafuaga i faamasinoga foi o matou nofo ia na fai. Momoli ai lava le faamalo i nai o matou aiga. E i ai se taimi ou oo atu i le tulaga e pei ona i ai. Ae ua le fetaui leaga o lea na ou i ai foi i lau faamasinoga i tulaga foi e pei ona i ai ia lau foi mataupu i faamasinoga. Ae o le uiga o le faamatalaga, o le mea lea e fia fai ai se manatu, ese le leaga o le mea lea o le uma ifo o nofo. E uma ifo le nofo ae toe o tagata na i ai i taupulega o nofo nei, o ave mataupu i le faamasinoga. Lea la ua aumai isi a matou mataupu e manuia uma a matou nofo na fai. O le uiga o le tala, a o tagata ia na o e ave nofo nei, o tagata na saofafai ai i i. Ioe, na aai i i, na maua ai tupe i i nofo ia a matou na fai. O tagata o aiga. O le a le mea ua ala ai ona fai faapea? O le a le mea na e le tu ane ai e te saunoa mai ma e faapea mai, o oe e te le o lagolagoina nofo ia, ia ae o le a ai ai tupe o nofo, o le a ai ai ma, ia, ae o le a e taumafai laia e te alu e toe ave i le faamasinoga. O le a la lau mea o maua ai? Na o le mea mataga. Na o, pau lava le mea e maua ai, na o le mea mataga. O le a le se mea mataga? O na o le mea foi ia e o atu ai mea vevela. Ese le, e le lelei. E le lelei i lou talitonuga lena ituaiga uiga faapena. Lea na e saofai i i, kapa lau ipu, maua lau ava, maua lau tupe, maua lau toga. Ae uma anega, e toe alu ave le aiga potopoto, ave le faamoemoe o le aiga. Ae te manao e fai ane au oe nofo. Le a le, le a le manuia o maua i lau mea na e fai? Mea na e tau o le mata peapea. Aua o le mata peapea e fanau mai le mea lea. Ua vaai loa i nofo a le aiga potopoto na fai i le tele o le tupe, tele le toga. Ioe. Ae toe oso toe ave i o, lea ua e manao e fai ni au oe nofo. Ia o e fia toe nofo, o e fia toe nofo ni au faiga nofo, ni au oe nofo e fai. A, pe a faapea o lou loto lea. A i ai le tagata i le molemole loto leaga, a i ai le tagata molemole ituaiga mea foi lele e feteenai, a, ma sui o le aiga, ia, ae aua le matou faiga nofo lea na afio atu ai le afioga i le sui usufono, a, o si o matou itumalo foi i tua i Lefaga ma Faleaseela. Ia, le afioga ia Masinalupe Makesi, a, sa alu atu aua foi o suli o aiga, a, o i latou nei sa faamalumalu i le faamoemoe. Lea na faa, lea na tapa ai lau ipu lea i le suafa lea, Lemalu Faitoaga. Ia, na i ai lava lou manatu faapea, a, sele, amata lava alii lo ta olaga fai, aua o le mea lava lea, tulou lava le atunuu, tulou le paia i ou aiga, le mea lava lea na ota taumamao ai lava ma nei mea o matai. A, na ou faapea, e sili lava lou alu i tai ou te talosaga i le Ofisa o le Resitala po o le Afioga ia Papalii, resitala ane e ia lota matai lea i lou faamalemo. Resitala ane e ia lota matai lea i lou faamagoto. A, resitala ane e ia lota matai gale. A, aua foi o le uiga o lata faamatalaga, aua foi e leai lava ma ni suli e omai e faapea o le a o e ave lota matai o faamalemo e ave i le Tulafono. Leai nisi. A o le mea lea ua uma ona resitala matai o tupe foi na alu ai. A, malaga mamao mai aiga mai fafo, malaga mai e omai e omai e opogi le faamoemoe ma omai e nofo, a, omai e fai matai. A, ae a, ua ai ai tupe, ua ai ai ua e maona, tulou lava ia le paia i aiga. A o ituaiga tagata ia ou te talanoa ai, tagata ia e o e lau mea i tai i le faamasinoga. Ioe, se vaai i mataupu faigofie e mafai ona, a, mafai ona faa, ona soalaupule i totonu o le aiga. Sau e faailoa mai lou finagalo, o le a le mea na e te atugalu ai. Ia ona faapena laia lea ona talanoa, aumai aumatu. A o lou oso lea i tai vaai, e le, vaai i le uiga o lau tala lea e tau avatu, o le faamasinoga, a, tulou lava le faamasinoga, a, o le faamasinoga, o se mea tatou te lasi i ai pe afai lava, aemaise fanua ma suafa. O le faamasinoga, o se nofoaga tatou te lasi i ai pe afai ua le mafai lava ona tatou soalaupule i totonu o le tatou aiga potopoto. Ioe. Ae afai foi lea e te le i sau e tatou te soalaupule, e te le i sau tatou te talanoa, a ua e puna sao lava i tai, o le a la le mea o aumai? Na o le mea na iloa e le mea uli le mea na ua e iloa. A, e le lelei. A, fai atu lau tala o laki lava o le, o le, a o au ia, a, po o le a le taunuuga i ai, ua ou malie lava aveese atu. A, aveese atu na matai ma le tele o le faalavelave. A, ae o au e tumu au i le alofa i le paia, a, i kamalii ma matai o lo o tausia si o matou aiga. A, a o lenei ua aumai e ave faakasina i tai e nei ituaiga tulafale faapenei ma nei ituaiga matai faapea. A o lea na saofafai ai i le taimi na fai ai mea. Ioe, lea na saofafai i le taimi na fai ai tusaga ma, a, ia la fiafia e inu, inu le mea oga, toe inu ma le mea suamalie. O le a le mea oga? O le pia. A, aua le o atu e sue pia i mea ia ae taumafai e toe ave i faamasinoga. E le lelei. E le lelei. Le a le mea na e te alu, na e te alu e faakasina le aiga i tai i le faamasinoga. Ioe. Ua, o au ou te le i avanoa i matou faamasinoga uma ia, ona o le tulaga i lou pisi lava, aemaise ave lava lau faamuamua. Ave lava lau faamuamua i si au fanau. Ioe, aemaise tulaga o lea e pesi le fulu. A, o le mea lea ua i ai le tulaga le tuai foi ona maua ni timu i le tulaga i le tau lea i ai. A le ua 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 pasi atu le fulu e le i ulu atu fafo o le faitotoa lale ae toe ulu mai i totonu. A, lavevea le aiga. Ia, a ua le maua ai lava ma se avanoa e alu ai i i, ae faafetai lava i le paia i si o matou aiga, a, sa feguki, a, pei ona i ai le, ia, ia lenei faamoemoe na, na, na malaga mai ai ma, a, i tulaga e pei ona i ai faamasinoga nei. A o tagata nei le fai nei mea faapea, ou te le taitai ou fia aiga i ia ituaiga tagata. E le taitai o ta fia aiga i ituaiga tagata faapea. Ia la faifai mea a le aiga na o atu nei tau faaioi i ai. O le a le mea na e le alu atu ai i le aso na fai ai saoga? Leai ou te le manao e fai nofo ona o le a ma le a ma le a ma le a. Na ala ona fai ona o la e iloa e sao le faiga la e fai ai. Ioe, ua malilie uma le aiga potopoto ma o la e sao le maota la e fai ai. Ia ae soia le feoai feoai lava ua leai ni penisini o taavale omai o fua faamaimau tupe i tai o. Ia ona le alu lea na o ni tupe a outou ae alu atu ai fua ma tupe i le isi itu o le toatele o le aiga. talutalu ai le maka peapea, maka peapea. E feoloolo lava le maka peapea nai lo le mea lea o le maka pepea. A, feoloolo lava le maka peapea nai lo le mea lea o le maka pepea. A, o le pepea, o le matua le lelei lava. Ia, o le tulaga e pei ona i ai foi tulaga o faamasinoga ma nu lea tatou te i ai. O le aso ananafi sa ou faatasi atu ai i lau mataupu. Manatua lau mataupu lea sa ou talanoa atu ai matou ma le kamupani vaalele le Samoa Airways, tulou le kamupani. Ia, i le tulaga foi lea, lea na ou le oo i le faamasinoga faapea au ia o le masina fou o Setema. Ae faateia au i le faailoa mai e si au loia o la ua i tai i le fale faamasino, i le tulaga e pei ona i ai. O le uiga la o le faamatalaga, ia, o le matuai maua mai foi e tama sese ia, le tofa le Vaimalae. Seta, fai ifo sau tala i nei mea o nofo na le alu alu a tupe alii. Talutalu ai le maka pepea. Ioe. Lea la na ou alu i le faamasinoga, ia lea la na toe tuu mai loa i le aso 18, le aso lea ananafi. Ioe, ia, ola, o le mea lea ou te fia talanoa ai. Ma o lau mataupu, la ua toe tolu, e sue atu le api a le afioga i le tamaitai faamasino ia Lalatolo Selapali. Ua oo le kalega i le tausaga fou, ia, lea la na faailoa ai, o le aso o Mati o le tausaga fou lea ua tuu i ai le matou mataupu ma le Samoa Airways. Ia, momoli ai le faamalo i le faamasinoga, le afioga i le tamaitai faamasino ia Lalatolo Selapali, ia, ma resitala le faamasinoga. Le itu a leoleo, o le tamaloa ia Seiuli Richard Ating, ia, ma lona soatau, ia susuga ia Ken Komiti, ia, le taitai ma ona soatau pei ona, ia, vasega o malu o le Malo na faatasi atu aua le puipuiga o le saogalemu. Ia, ae lilifa lava le agaga faafetai i si ou tina loia ia Unasa Iuni Sapolu, e tusa ai foi ma lenei mataupu ua leva tele. O le mea lea ou te popole ai, i oo atu i le tausaga fou, tatali mai molimau o lenei mataupu sole, ae avatu pepa maliu ua leai nisi. Ioe, i tatali mai sole lenei mataupu e valaau molimau ae vaai mai ae avatu pepa maliu alii ua ua maea ona faia o latou toe sauniga ma ua avatu o latou pepa faamaonia ai, ua le o toe i ai latou i le lalolagi. Lona uiga Kota, o lau mataupu o le a valaau sao loa i le lagi. Ioe. Ae pe a malilie mai e tuu loa lata mataupu e valaau faatasi ma ka mea sese ia e fai i le lalolagi. Ioe, vais, a fai atu lava ua leai a, alolofa mai, aumai loa lata mataupu lea, ave vaai uma au mataupu e toe faamolemole lava e le faatonu i le Faamasinoga ma le Matagaluega a Malu o le Malo. Vaai mai ave valaau faatasi i le lagi. Vaai o le mea e fai atu, ke ua ke ua ua ke o laku le lagi e leai ni au mea sese na fai. Ae aoga mataupu e avatu se i ou ua pei o le tama agelu foi. E, Kota, ua lau ke talanoa, fai mai, a la e lalau mai le auloto leaga Kota. Ioe, o le tulaga lena. Ia, a o le mea la na faateia ananafi, ola se vasega o le au taofia. Ioe, ioe. Le iloa po o le isi au moliaga lea PJ, le fai mai po ai le oi lea ula. O le isi au moliaga lea po ai ona le ula. Ioe, ola le taofia tupulaga talavou, le va o le 20, 20, 30 tausaga le matutua. E i ai isi tamaiti na ou vaai ai, ou te masalo o le tai 18. O ou silasila la i ai malu o le Malo, o le vasega lea na o atu ananafi, o i latou ia lea e maua mai i osofaiga. Matagaluega o Leoleo i tulaga i fualaau faasaina. Ioe. Ia, Talari Malu, ia faafetai le mafuta mai. O le tulaga lea i ai, o i latou nei le maua i osofaiga foi ia Matagaluega i tulaga i fualaau faasaina. O le polokalame a le Matagaluega o Leoleo ananei i luga o le Radio 2AP, vai, ua sui lau channel ou te faalogologo ai. Ua ou faalogologo i le channel 2AP. Se i tiute mai la le tagata foi lea, ia le susuga ia Fuatia, lea sa i i foi i le tatou tautai ae, sa fai ma sui o le tatou Blue TV Samoa nei. Le susuga ia Vaai, Fuatia na Folasa, Folasa. Ia, o lea la ua O le asiata, siata soia ia ke faaosooso i fai atu i sau tala, o le faasa ona ou talanoa i mea na. O le, ko vaai ni tagata o aiaiga o lau pei o sa na ou talanoa i mea na, a le vai le tago faaosooso mai au. Ka le lava ai koe loka atu foi. Ko ia, ke le fia talanoa ngā mea. A tulaga lena, le faafofoga a si o tatou atunuu. O le o le leitio lea, lea ua o le tatou leitio a le 2AP ma le TV9, lea ua aumai ai le tatou polokalame. O le uiga o le faamatalaga, ma le TV lea a le Malo ma polokalame uma a le Malo. Manaia ia o le polokalame a leoleo le faasau ai i ina, o le faamalamalamaina o Tulafono. O le mataupu lea na talanoaina o le polokalame a leoleo ananei ma le afioga ia Fuatia Vaai, o le tulaga i le mataupu foi lea i le tulaga i fualaau faasaina ma le tulaga i osofaiga a le Matagaluega. A maua mai oe le matua o au, ae maua mai ma lou atalii lele, si ou atalii lea o Maren lea e aoga i Avele, a maua mai la i i le osofaiga faapea o au ma lou toalua ma lou atalii, e alu faatasi lava matou toatolu. Ioe, le faamalamalamaga lena a le Tulafono. Ona e le o i ai se galuega o fai a faapea o au, e le o i ai se galuega a lou toalua o fai a mea, lipoti au i le Ofisa o Leoleo pe naunautai ia taofi mea ia o fualaau faasaina. Lea foi la e iloa e lou atalii, lea foi lava la e fiafia ai lou atalii. A, se ata faataitai lea e avatu. Lea la e liga molia uma atu. A, molia uma. A, ia, o le tulaga la e oo i ai, e moni lelei le saunoaga a Taitai Leoleo ia na talanoa i le mataupu lea analeila. Ua sili atu le tumu o, ua sili atu le tutumu o fale faamasino i moliaga ia, nai lo falesa i Aso Sa. A e suea se mea e tumutumu i ai tupulaga talavou, faamasinoga. Ioe, faamasinoga. Ae, ae a le falesa? Leai nisi. Le matautia lena. Si o tuafafine Akisa lea ua mafuta mai. Le matautia lena lea ua i ai tulaga, le aafiaga o fualaau faasaina. Ioe. Ae a mafai, mafai lava ona tatou taumafai tatou te tetee, ia ua alu luga o faamatalaga. O le a mea o le a mafai e isi ae le mafai e isi? Pei lava mo le tagata e taumafa tapaa, e fiu, fai mai, e le iloa po o le a le ituaiga tuu e tuu ai lenei mea o le sikaleki. Le iloa po o le a le ituaiga tuu e tuu ai lenei mea o le fagu pia. Ae i ai le tagata ua mafai ona tuu le mea lena. Ioe, e i ai le tagata ua mafai ona tuu. E fiu e mafai ona e tuua pe a e tago e aveese atoa mai lava lou mafaufau mai lena mea. O le uiga o le faamatalaga, ua vaai ananafi, ananafi ma le alofa i nai alo foi ma fanau a si o tatou atunuu. Ia, ua le uiga o le faamatalaga foi lea, ia, o au lava le isi tagata e ese lota ita e vaai atu e molia mai i mea nei o fualaau faasaina. Aemaise la le moliaga lele ma le tulaga matautia lea ua sau ai tupulaga i le taimi lenei. Oka, molemole gaoi. Sole pipii mai lava ta, ia, vaai, e, o la e la i ai lava latou i le level, o luitau tetele ia. Ae e ala foi ona tupu mea ia, o le taumafai e saili le tupe e faatau ai le fualaau faasaina. Lea la i ai uma ai i le mea lea. Lea la i ai uma ai i i. Ananafi ola le toatele. Tumu tonu o le potu faamasino na ou i ai. Tulaga i fualaau faasaina ma moliaga o le talepe fale ma le gaoi. Lea sa faapea ona valaau ananafi i le faamasinoga faaitumalo. Ioe. Ia, ae o se tuualalo lava, tatou tatalo i si o tatou atunuu, o ta, ia outou foi o matua, o au foi ua avea foi au ma tama, tatou tatalo mo nai alo ma fanau o si o tatou atunuu. Ia i ai lava se taimi, ia aoga foi le Tulafono, ia aoga ni faasalaga o le a tuu i ai e le Tulafono, ina ia taumafai, ina ia taumafai i le tulaga foi lea, ia o ese. Tatou tatalo mo nai fanau nei, ina ia mafai ona fuli o latou tua i tulaga i mea ia. Ioe, fuli o latou tua. O age fiafia e voli, o age fiafia e basketball, o age fiafia i le piliaki, ae aua ne i toe fai mo latou fiafia lea mea, o le o e vaai fualaau faasaina. O le aso foi ananafi i taualumaga a le faamasinoga, i le faamasinoga maualuga, lea sa faapea ona tulai ai le tama foi lea sa faapea ona molia i lea i ai le faleoloa foi lea i Pesega. Ia, le pisinisi foi lea le faleoloa Mackenzie, tulou lava le pisinisi. Le tama lea sa faapea ona tulai i le aso ananafi, ia, i luma o le faamasinoga, ia, ma i la, ma nisi e toalua, so ka toe vaai atu. Ia, i le tulaga e pei ona i ai moliaga o fualaau faasaina foi ia na lea sa faapea ona tiute le 20 ni afifi, 20 ni afifi lea sa faapea ona maua ai i le vaitau o le tausaga, amataga o le tausaga lea na tea nei. Lea la na valaau i luma o le Faamasinoga ia le toeaina lea e suafa ia Roderick Mackenzie, o Peter Hanipale Malae, ia ma le tamaitai toatasi ia Jacinta Selafi Jan Quang. Lea sa faapea ona valaau i luma o le Faamasinoga Maualuga ma ua amata. Ou te alu atu la ananafi, ola se kumu o le vaega a le Ofisa o Tiute, momoli ai le faamalo i le tulaga i le Ofisa o Tiute ma tulaga e pei ona i ai. Momoli ai lava le faamalo i tulaga i mea ia o lo o taumafai ai ina ia puipuia si o tatou atunuu. Vaai, e le, o le matalanoaga foi ma tama o nai tamaiti foi ia e aafia mai o i Vietnam, o lea e le i maua le isi aso o le vaiaso lenei. Le i ai le fuafuaga e taunuu lava le matalanoaga lea toatolu ma nai tama ia o nai tamaiti ia o Vaa ma foi nei ma Steve Tofa, pei ona matou talanoa ai i le tulaga e pei ona i ai. E le i maua la se fesootaiga a Kota agai o i le falepuipui i Vietnam. Afai e le talia maia tatou leo, afai e la e teena mai Vietnam le tatou Matagaluega o Leoleo i inei ma le tatou faigamalo. O le a la le mea o le a talia mai ai fua Kota ia? Ia, ae o le uiga o se faamatalaga, e i ai ia tulaga i nisi o faamatalaga na maua mai i taamilomiloga, circumstances o le mataupu lea i mea tau fualaau faasaina. E i ai nisi o faamatalaga lea lava e feagiai, ae e faaono avea faaiu lava ina moni le mea lea. Tulaga i mea nei o fualaau faasaina. Lenei lava tatou te tapisa ma tatou samala i le faatinoga o galuega a tatou borders officers, i latou ia o lo o puipuia tatou malae vaalele ma tulaga e pei ona i ai ia le tatou uafu. A o lea e pei e agiagi mai nai faamatalaga e feleleai, e i ai taele gasami ia e fai vave lava i o le faaitu la i o, le faaitu la i o le matamatagi, tulou. E i ai taele gasami ia e fai le vaveao a tupulaga. Na ona pei e faaata faapena, ina ia tilotilo i ai le, ina ia tilotilo i ai ia le tulaga i le tatou Matagaluega foi, tulou, e le faatonu foi. Ae atonu ua maua sina intel a le Matagaluega i nai vaega ia. Aemaise foi talosaga ma le agaga maualalo ma le faatauvaa i nai o tatou pitonuu ia e pito i o le itu lea i sasae, se i outou mataitu ma ripoti ia le tulaga e pei ona i ai. E i ai taele gasami e tai pei e faafoliga o ni lama, e tai pei e faafoliga o ni faigasea, o e tai pei o ni foliga e faafoliga foi lele o se faiga tuitui, ia o se suega fugafuga, ia o se tuigasea ma mea faapena, ma se faiga ape, ae leai. E pei lava e akaaka mai, o le auala lena lea ua faaaoga. Ua fai taele gasami ae omai ai i uka ma mea faapena. Na ona tatou momoli lava faapena o le mea lea, ae se i o tatou tilotilo i ai. Ia, o le tulaga la e pei ona i ai taualumaga o le faamasinoga, lea ua faagasolo le valaauina o molimau, lea ua faagasolo. Ae na i ai lava le fesili tele a le atunuu na tulai mai i le mataupu lea ma le supamaketi foi lea, tulou, e leai lava se agaga e, a mea pei e eleelea fua le loto o Kota ia i le pisinisi. Ae i finagalo o le atunuu lea ou te taumafai e pick up mai, ina i le taimi ina ua uma ai ia na maua fualaau faasaina nei, sa i ai finagalo o le atunuu faapea, sa tatau lava ona i ai se tulaga faapea, tapunia le faleoloa lea, seia fai le tulaga i suesuega, pe faamata e faapei le tulaga i le faatupega o le tulaga i oloa ma mea faapena. Ioe, tulaga faapena. Ae i le vaavaai ai i le maualuga ma le tele o le tulaga, aua o le aisa pito sili lea ona tele lea na i ai, lea na aumai i lalo o le kamupani lea, lea na aumai i lalo o le faleoloa lea, le igoa o le pisinisi lea i Pesega. Ioe. I lou la taofi ma so'u manatu, e sa tatau ona i ai, sa tatau ona i ai le tulaga faaonomasalomia o pisinisi, ona o le tulaga i le matautia ma le maualuga o le tulaga i le fualaau faasaina lea sa faapea ona mauaina. Ia, talosia, aua o lea ua i ai le Ofisa o le Matagaluega o Tiute, po o i latou ia le vaega a le K9, faamalo i la outou tautua, ioe, ia, ia aoga lava foi, aua ne i outou sa'i. Aua ou te vaai atu i isi aualii na o le tiute, pei e ita mai ia Kota. A o le toatele lava, sole, ua le mafai ona ota alu alii lavalaau mai la ta faamasinoga ananafi alii e pei e la e taofiofi ta ita e tama ma teine o le Ofisa o Tiute. La e fia talanoa. Lea faatoa latou vaai lea ia Kota i luma o le faamasinoga. A o Kota, ua pei lava o le isi ona aiga le faamasinoga, ua masani. Ioe, ua masani. Toe lava o lota tu atu ae fai mai le faamasino, e, ua tiga se maka ia te oe se. Koe a o lota alu atu i le faamasinoga ae fai mai se tala, ae fai mai le tala a le faamasino. Ei, ailoga ea se i ai se taimi se se i o ka le vaai ia te oe i nei. O e malamalama ea ua matuai tiga maka iā oe. Ioe, o i ina la, ou te fai atu ai loa i le afioga, lau afioga i le Faamasino, vaai, lea la ua alu ou te le toe sau, ae faamolemole, aua ne i faia soka tusi saisai. Tulaga nai mataupu lea, lea ua amata ona faagasolo i le tulaga e pei ona i ai. Ia, le mataupu foi e pei ona i ai le malama analeila i le afa 12, na ou toe fesootai lava i le tama ia Filivaai i le malama analeila. Faafetai tele lava foi i le fesootaiga foi a nisi foi o uso, ia aemaise foi nai a tatou paaga o lo o tatou galulue faatasi. Na ou toe fesootai ia Filivaai analeila, ia e taumamao si tama ma le tulaga i le sau mamao mai tua i Safata. E le i ai se faamasinoga foi lea, leai se se faapea o analeila e amata ai le hearing. Ae leai, o le o se faaiuga a le faamasinoga e tusa ai ma le vaega foi lea ua faaigoaina o le strike out motion, lea sa faapea ona faila e le afioga i le Tama a le Fale ia Tuia ma lana loia ia Miro Lui, ina ia aveese le mataupu ona o ni vaega sa faapea ona ave. Ae peitai la, na ou toe fesootai la ia Fili analeila ina ia onosai mai se i ou faalogologo po o afea la e toe kolo i ai le mataupu. Aemaise lea foi sa fai le fono a le Palemene analeila i le tulaga e pei ona i ai. Ia, lea la sa faapea ai loa ona le oo mai si toeaina o Fili, ae na tapena lava Fili ma si ona soatau ia Aso, ia Alo, Tupai Alo, ina ia faapea ona malaga mai e molimauina le mataupu lea faapea au ia o analeila e valaau ai molimau. Ia, a o lea la ua tolo i le aso, aso fia? 29, 29 o le masina fou o Setema, lea la amata ai loa iloiloga. Manatua, e le i, e i ai vaega na manao ia le afioga ia Tuia ma lana loia e ave i tua. E le i faapea na manao e ave uma i tua le mataupu. Na i ai vaega sa le tatau i le vaai a le loia ia, sa manao e ave i tua. Peitai la, o lea ua i ai vaega ua poloaiina e le Faamasinoga e teuteu, o nisi o affidavit, a molimau a le itu a le ua. Manatua e leai se, e leai se, le a le igoa o le mea? E leai se a foi le igoa, se counter, se counter petition a le afioga i le Tama a le Fale, po o le afioga ia Tuia Paepae Pualetoa i le tulaga e fai ai sana tagi faasaga ia Leleua i ni faiga faatosina po o ni tulaga faapena. Na o Leleua lava lea e i ai lana tagi. Na pau le tali lea na, le tali atu a Tuia ma lana loia, ina ia faaleaogaina nisi o vaega o le mataupu lea, ina ia faapena ona soloia nisi o vaega o le mataupu lea. Ia, ae peitai la, lea la o le a faaauau le mataupu i le aso 29 o le masina fou o Setema. Ia, o le a i ai tulaga i molimau ma mea faapena. Ia, ae o le tulaga lava ia, manaia ia o finagalo o le atunuu, aemaise lava i si o matou itumalo. A talanoa Kota i tua i Safata, sala ina talanoa aua o le Safata. Tino, koko, aano, ivi, pau, kaliga, isu, maka, head, shoulder, knees and toe, e Safata atoa lava. O le tulaga lena. Ae o le uiga o se faamatalaga ina ua faaali finagalo o si o matou itumalo, e matuai o latou le talia lava. Aumai lava le mataupu a i ia Aana, Aana Alofi numera muamua, le mataupu a le Minisita o Faamasinoga, le afioga ia Fesolai Tusiupu, Lea sa tagi ai, aua o le mataupu lea sa fai foi lea faa-private prosecution. Lea sa tagi ai le tamalii lea mai i, sa, i Faleata numera 2, ia Ulugia Matau. Sa tagi ai faasaga i faiga faatosina, faiga piopio. E faasaga i i, ae le i palota i o. E le nofo i o i Aana Alofi numera muamua, po i le itumalo lea i Faleasiu. E le nofo i o. Lea na matuai manino le samalaina, matuai samala e Papalii, e Alalatoa Rasela Papalii, le tamaitai faamasino. Ia le tagata na tagi i le mataupu lena i luma o le Faamasinoga Faaitumalo. Matuai samala le faamasino. E atagia i le mataupu, e i ai le polokiki palapala. E i ai se uiga foi lea faapolokiki eleelea ina ia taumafai e soloia ai se tofiga o se valaauina. A o le fesili sa matuai laualuga i le finagalo o le tamaitai faamasino, o le a mea ua sau ai oe mai Vaiusu, tulou lava le afioaga o si o matou itumalo o Faleata. Sau lava oe mai i Faleata 2 alu tagi, faaulu le tagi i faiga piopio o le faiga palota. I i i le itumalo le afioga ia Fesolai, Honourable Fesolai Tusiupu, matuai ofo le faamasino. Ioe, ma o i ina na toto ai se fatulaau, oka se aulelei o le fua o le laau lea na fua mai. Le a le fua na fua mai? Na matuai samala le tamaitai faamasino ia le tuaiga uiga lea e le lelei. Koe ana faapea mai le faamasino o lena aso, tuu lava lou isu i le mea e tatau ona tuu i ai. Ioe, e tuu lava lou isu i le mea i lou fanua e te sua. Alu lava oe e sua totonu o si a tou menti. Aua e te sau fua, e te sua fua i i le menti a le isi vaega. Menti lava e oe ia le sua o lau oe menti, aua ne i e menti fua i le isi vaega lea leaga e le fetaui. Pei foi la o le mataupu lea a matou i Safata, a ma talanoa ma le vao Atimalala i le mataupu lenei, leaga o mea na, head, shoulder, knees and toe, Safata uliuli. Ioe, le tulaga e pei ona i ai. Le matuai fesiligia e si o matou itumalo ma tagata o si o matou itumalo, o le a le mea a isi molimau ia ua o atu fua e tau tatala fua i totonu o le mataupu a Safata. Ioe. Le a le mea a molimau ia ua o atu ai fua e tau tatala. A o le fesili, o le a le sootaga i i le sui tutoatasi lea sa tauva faatasi ma Tuia Paepae? Aua e, afai o lea na alu tutoatasi ia le afioga po o le fetalaiga a Leleua Suataga Aso, tulou lava le tamalii. Afai o lea na alu faatutoatasi, e leai sana pati faaupufai. Ioe, e leai sana pati faaupufai. Na o ia lava ma lona aiga. Ioe. Ae aisea ua favor ai le sui tutoatasi lea, i i tagata ia o le isi pati lea? Po o le mea ea, ia tailo. A i sou tau mafau, i ou mafaufauga, po o le mea ea na alu lava e tutoatasi a o lona finagalo e agai i le vaega lea o lo o agaia le Malo i se taimi o le lumanai. E tele fesili na fesili ai si o matou itumalo. Po o le mea ea na iloa loa e le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo ua ausia le afa o palota, ua ausia e Leleua le afa o palota a Tuia, o loa i. Aua a na leai la isi tagata ese ia, a na leai isi tagata ese ia i le tulaga lea, e fanua na o filivaai lava le Safata lea i i le molimau, tulou le taua o le tama. Ioe. Se manu na o filivaai lava, aua e pei ona taua e fili vaai i lana, i lana faata, i le talanoaga foi pei ona i ai. Ia, ua e... Ae o le fesili, o le a mea ua omai ai le aualii ia menti mai i i le tatou pito? Ha? Le a mea ua omai ai fua i i i le matou itumalo e le itumalo i i? Le a le mea e le alu ai le isi, le a le mea e le alu ai, pei o Savaii uma le motu tele i Salafai. Le a le mea ua le o ai oulua i Savaii? E ke lua, a, tuu lua isu i Savaii le mea e ke lua malaga mai ai. A tuu le isu o Kota i tua i Safai, ioe. E matuai totoo maululi patoi le koko o Kota faasafaka. A o le sau o oulua, a, o mai, mai Savaii, tulou le motu tele, e le o mananao ai. Ka fio lae sole. Mai pei ona taua e Fili, a, lea na vaai ai ma le failautusi o le Vaega Faaupufai e puipui ai ata o tagata. Ia, ua tele lava la le offside o le mea. Ioe, matua pass forward lava lau vaai i le pasiga lea. Ioe, matuai pass forward, forward pass. Ah, matuai backward pass lava le mea lea lau vaai. E le lelei. Le mea la lua mai e fua i i. A tailo foi se finagalo o le afioga i le Komesina o Faiga Palota, le afioga ia Tuiafelolo Toleafoa John Stanley, i sona finagalo ina ua aliae ai foi i luga le sui o lona ofisa e molimau le le a le mea na leo mai ai, le a le mea na afai e, e taga, a, e taga ona sau se sui o, se, o le ofisa o faiga palota, tulou lava le ofisa mamalu. Afai e faataga na sau se sui o le ofisa o faiga palota e sau e taumafai e tu mo le ofisa o faiga palota, sa tatau ona tu mai faamasinoga uma. Ioe. Sa tatau ona tu a, i faamasinoga uma, sa tatau ona i ai sui faapea e tu mo le faamasinoga a Falealili, lea ua solo i ai le nofoa o le lea ua solo i ai lona tofi Minista, sa i ai Minista o le MNRE. Ua alu le mataupu lea le afioga ia Tuia. A le a le mea na le sau ai e faamalamalama Tulafono o Faiga Palota ma sau e alu e molimau o ia o se sui mai le Ofisa o Faiga Palota? Po o le mea ea na vaai mai loa ua le lava ni molimau i, oso mai loa i totonu ina ia tau faatele ai molimau. E ofo le loto. E ofo lava le loto aua e matuai ou fesili lava, ola, o le a le sootaga o le aualii ia i totonu o le matou itumalo? O le a le sootaga? Ou te le kea pe a faapea mai o se tu lea ma se aga a e mafai talia. Ou te le kea, ae o le uiga o lau tala, fea e te lua nonofo ai? Fea o lua tupuaga? A faifai le lua sikaili lea, a, ae masii mai le matou itumalo i le aso o le palota, o fea e te lua oso atu ai? O fea e te lua kami atu ai e fai lua molimau? Ua le uiga lena o lau tala. E le se tamai tapuaiga, le tapuaiga a si o matou itumalo o Safata lea o le a sau. Mo le mataupu lea. Ioe. E le tatau na tupu lea mea. Ia, o ifo pea. O ifo pea. Aso 29 masina fou o Setema, lea o le a valaau ai le mataupu lea i luma o le Faamasinoga. Ia, i luma o lana Afioga i le Tamaitai Faamasino a le Faamasinoga Maualuga, ia Niava Mata Tuatagaloa, Faamasino Sinia, ia po o le Sui, Sui Faamasino Sili, ia ma le Afioga ia Loau Donald Kerslake, po o le suafa ea lea o si tamalii lea e toalua. A o le uiga lena o se faamatalaga, e tele lava lagona fesiligia, fesiligia, matuai tele le fesiligia o tulaga e pei ona i ai. Ia, o le o le tulaga e fia oo foi i ai se ina ona ou toe fautua ai i isi pisinisi fou ia ou te vaai atu e ese le latou sikaili lea e fai. Vaai, o taxi laupasese, uma ona faatulafonoina, ma e lavea i lalo o le lio o public service vehicle. Public service vehicle, lona uiga, ua laiseneina faaletulafono e latou te faia le tautua o le feaveaiga o mamalu o le atunuu. Ioe, pei o pasi laupasese o lo o o i tua i nuu ma alaalafaga. E tai pei o matou o ave taxi, o le matou tautua lea, le usu le taeao. Ae o le uiga o le faamatalaga lea e fai, e i ai le mea le manuia lea ua vaai atu, ua tau faifai ane e isi tagata ia. Pei foi lea ua o e ave a latou taavale private e faafaigaluega, o ni taavale laupasese, e le fetaui. E le fetaui, e sa. Pe te fai mai o lau taavale, lea ua ou fai atu e sa, e le mafai. E le mafai. Se i o tatou vaai la ae se i tupu se faalavelave. Ma le isi mea, aua tou te omai ma tou taavale tou te omai e faaleaga ai le tau o galuega a taxi ma pasi. Pei lava ona ou fai atu i le mea lea e tupu nei i le malae vaalele i Faleolo, tulou. E tutu nai tamalii o lo o tautuaina le Faleolo i galue i taxi laupasese, van ma taxi laiti. Ae fesili atu le palagi, e manaomia sau taxi, ae fai mai le, e fesili le tau, fia le tau o le, ia aua o le tau lea ua sau ai oe, $80. Fesili le tau. Lea ua fesili le tau. Tau atu ai le tau e $80 mai, oh no, we waiting for the, po o le a le taavale lea e faatali. Fesili loa ma koiga, excuse me, how much you pay for that service? Only $16 for one person. What the? Sorry ka fio lae ali. What the fio lae ka fio lae. Ioe. Lea la taumafai o atu e faaleaga le tautua a taxi. E i ai foi la taxi stand lea ua ou vaai i le sikaili lea, ua avatu ai ma taavale private leai e sa. E sa, lea ua ou fai atu e sa. Pe te fai mai e pule oe i lau taavale, leai e sa. Leaga e le o lesitala lau taavale i le auaunaga o taavale e feaveaia le mamalu o le atunuu. Ioe, e le o lesitala. E eseese, e matua tele i sini le eseese. Aua tou te omai e fai ni mea fou faavalevalea. Aua le omai e taugigi mai tou mea faavalevalea e le fetaui. Ona o le a? Mea muamua e ala ona tau tatala matou ave taxi e faalua ona pasi matou taavale i le tausaga. Faalua. Lea e tapena le pasiga i le masina fou. Ioe, masina fou o Setema. O le pasiga mulimuli lena o lenei tausaga. Ioe. O le pasiga muamua o Mati. Ia, pasi ia Setema. Ia lea, lea, lea foi ua toe faasolo na vali matou taavale. A, tapena le matou pasiga, fai lelei ea malulu, service taavale, sui taofi, sui pau, mea uma. A, ae le fetaui i matou mafaufau matou nei, a, le pasi faalua matou taavale, le sau o oe ma lau private. A, sau foi lele e te taumafai e oso i totonu i le lio o le stand po o le, po o le a le lio. Na e taumafai lea e te migoi o oe o le taavale laupasese. Sa. E faasa e le fetaui. Leaga o oe e tasi lau pasiga i le tausaga. E pule lava oe i lau lanu. Matou e matua matou usitai i le Tulafono. Sa le tint ona o mea na tutupu. Mea na na ala ai na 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 faasa mai le faapogisa o tioata o taavale ona o mea na tutupu. Ioe, ona o mea na tutupu. Ma le puipuiga o alo ma fanau a le atunuu. Ae sau lau taavale private, e pogisa uma tioata na e alu e ke lau pasese, e le fetaui e ai ai lau solomuli. Ioe, e ai ai lau solomuli. O taavale ia o taxi ma pasi, le, le molimau mai le au, e moni o taavale totino a matou, a, po o nai aiga e ona pasi ma taxis, a, ae o le number plate la e faaaoga, o le number plate a le Malo. Public service vehicle. A, le tusi ai i luma le T for taxi, numela. A, mo pa o, a, numela o le pasi. A, ae aua tou te omai vaai, a ua tou fia feoai taxi, fia fai tou taxi, o e faatau tou taxi na aumai lea faatu i stand. O e faatau tou taxi tou te omai e fai ai tou pisinisi na. Ae ua tou te omai e faaleaga a matou galuega. Pei foi o galuega o meli laupasese. Pei foi o galuega o meli laupasese. O le a avifo lava le lagomate e tasi ma mea o le a leaga. O le a la le mea na tupu i meli ia e i ai nei? Ua faigata i Malo na faailoa mai o ai le taavale na alu ai ona o le a? Ua masani tagata na sili loa i ai, o se taxi mai, no, the private car. Ioe, ona o le a? Ua tagofi agent ia e aumaia meli, avatu mo mea o kamupani rental totonu. Ioe, avatu mo mea o kamupani rental totonu. Ia la mimiki uma le sua gagali ma le aano, a o le a le mea e faaaoga ai matou pisinisi nei e fai o taxi? E leai, lea la ou taua atua le mea lea. E o outou pisinisi rental, e i ai taimi tou te le faamaoni tou te o e totogi tou laisene pisinisi. Ae a matou auaunaga? Le mafai ona pasia se taavale a se isi e aunoa ma le faafouina o le laisene pisinisi. Ioe, le mafai. O le mea tele lena lea e fai i tausaga uma. E amata loa Ianuari, faafou laisene pisinisi e tapena ai le pasiga o Mati ma le pasiga o Setema. Ae ua le omai e faavalea foi lea, e le fetaui i lou talitonuga. Aua ne i faasaoa le mea faavalevalea lea. Aua ne i faasaoa. Tatou tautatala. Aua tatou te ooogo ai. Leaga e fiki ai le momono, pei ona fai mai Sila. E fiki ai le momono. Tatou talanoa. Fai e leai e le fetaui. E le fetaui. Pe fai mai o le pule o le stand e ona ana taavale private ia, e le fetaui. E le vifoa lona pule na e, faatulou lava i pulega o nai stand ma mea faapena. Ae vaai le ituaiga mea sese lea, leaga o lea o le a sese atu ai tatou mea ia e fai. Pei foi ona ou talanoa i taavale agavale fouli. Ia, e a vaai ua sau ai i totonu le agavale o le fouli. Ia, se i tali mai pea, aua o la ua uma ona lafo i ai lau imeli ia se i tali mai, a leai foi, ia ai faapea leaga o kota. Ia, ae se i fai lava se i ta le fa. O le mataupu mulimuli o le a tatou talanoa ai, fonotaga a le Palemene ma le tulaga i Tulafono Tau Faaofi a le Central Bank. O si feteenaiga lea na i ai le sui, tulou le sui tamaitai o le itumalo o Falealupo, ia po o le afioga ia Aeau Tima Leavai, ia ma feteenaiga i le tulaga i nisi o sui. E, o le a le, o le a le feau lea na momoli analeila i lea ituaiga talanoaga faapea? Manino ia o le Tulafono. Manino le Tulafono. Ma o se Tulafono pei lava ona malie ai le saunoaga a se tasi o sui. Na tatou vevela ma tatou vevesi i le taimi o le suiga o auala. Fai solo keke'e. Keke'e atu tagata tusitusiga e tusitusilima i le taimi o le tulai mai ia le susuga ia Tuilaepa. Feagai ai, na taofi ai le suiga o le Tulafono. A lea ua tatou fiafia, lea ua tatou fiafia, aua o le mau na momoli, o le a tele tagata feoti, mafua mai taavale ia o le suiaiga lea. A lea aga suisui malie mai a lea ua tatou fiafia. Faapena le Tulafono lea. Faapena le Tulafono lea. Ua leva tele le Tulafono, ae o le matuai, le uiga o se faamatalaga, e matuai le fetaui lava le mea na momoli mai i pe a vaai atu i ai. O le mea lea ou te fia talanoa ai, le IMF, lea ua taumafai ia faatonu mai e le IMF ia le Malo o Samoa. Aua o le uiga o sau faamatalaga, manaia ia o le saunoaga a le Minisita o Tupe ma le tali foi a le Malo. Ioe. O le manaia ia. Le a le tali na tali? Vaai, IMF, o le faalapotopotoga. O Samoa, o le atunuu. O le atunuu. Le a le mea o le a taumafai ai e taumafai foi lele ia, o lau vaai atu i finagalo o sui nei, tulou lava sui mamalu, e pito i luga le IMF, ae pito i lalo Samoa i lo latou faatulagaga. Ioe. O le mau matagofie lea na momoli. Le a mea tatou te fefe ai? Le a mea tatou te fefe fai suiga? Fai suiga. Ni suiga e leaga ai? Leai. Ioe. O le suiga lea, aua ne i taumomolia mai i le ituaiga mau lea a le agavaa ma le a, leai. Aua ne i tupu se mea faapea. Toe pule, toe pule sili, a, pe toe, a, le upu lea le kovana o le faletupe. Tulou lava le tinā o lo o seei i le nofoa lea. Ae o le manaia o le Tulafono, a lava ia o ia o le kovana, o ia o le kovana. Ese le Taitaifono, a, ese le tagata i le board, a, ese ia foi nei, ia aveese mai lona tulaga o i ai le board. Ioe. O le a le mea lea e tau puipui ai le atunuu? Le a se tatou vaai i moliaga ia ma tulaga i fualaau faasaina? Moni lelei le Minisita o Tupe, le afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. Le a se tatou vaai i sootaga a le kamupani lea ua tapuni nei, le Unalei, lea ua ou vaai atu ua toe feoai taavale, ou te le iloa po o fea le lalolagi na i ai. Le a se tatou vaai i le kamupani lena ma mea o teugatupe eleelea, teugatupe palapala. A tatou tilotilo i le mea lea e faaigoa o le laundry, laundry, mo le fale tagamea, mo le mea fale, o se nofoaga e tata ai mea ia mama. A, mea na e leai na solitulafono, laundry, a, money laundry, solitulafono. O le aumai o tupe palapala mai fafo, taumafai e vili masini tamea a tatou ina ia mama. E fiki mai fafo lona result, e mama. Ua mama le tupe palapala. Aua la ne i autū mai Samoa. A, aua ne i autū mai ia Samoa le tulaga foi lea o le sau o le tupe palapala. A, tai pei lava mo le au lakapi foi na le na taalo taalo a ua matuai palapala uma o fuae o gaggo mai a togi mai i, a, i le masini tamea, vili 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 toulu atu i fafo ua uma faamamago. A, laundering money, laundering money, money laundering. A, o le uiga o se faamatalaga, matua le fetaui lava. Ioe. O le faalapotopotoga la lea o le IMF, a, o le a, le a foi le faaumiga o le faalapotopotoga lea a le IMF, mea tau tupe. Lea la taumafai isi saunoaga po o nisi o finagalo e faatonu mai Samoa e le IMF. A i ai lava se isi o se i ona omiomia maia le faaumiga o le IMF, faamolemole lava. Ioe. O le tulaga lea e tilotilo i ai, ia aua ne i i ai se tulaga a e pule toatasi le faiga o se tonu o se mea. Ia aua ne i i ai se tulaga faapena. Faapea la pule toatasi le faiga o tonu o se mea. Le a le uiga o lea tala? Seu le, seu le galu ma tag, a, a foi nei, le tala lea na saunoa ai le Minisita. A. O le a le uiga o lea ituaiga tala faapea? Ae o le a le sootaga agai i i le tagata lea, lea ua aumai e Tunumafono Ela, faafetai, International Monetary Fund, IMF. Ioe. O le uiga o le faamatalaga, manaia ia o le finagalo o le o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ese le tofa loloto i le faamalamalamaga o le mea lea. A, faafetai lava i si o tatou atunuu lea ua aumai i luga, a, Tupai Matuna, a, ia, o William Brown, ia, faafetai, Mafoe, a, ia, lena. Seu le manu ae tagai i le galu, ou te le iloa po o le a le sootaga i i. Lona uiga pei e atagia mai, ia tatou seu fuafua. A, tatou seu fuafua i te i ua, i te i ua, ua oooti ese tatou e le IMF. E matuai faigata na sosoo ia ituaiga mafaufauga. Matuai faigata. Na ou faapea atu, o le a le sootaiga o le seu le galu ma ae tagai i le galu. Seu le manu ae tagai i le galu. O le a le fesootaiga agai i le Tulafono Tau Faaofi o le Central Bank? O le a le fesootaiga o le link o se faamatalaga agai i le International Monetary Fund? Faafetai Toma, faafetai Carol Mulitalo, faafetai Puleava Pomele, ia Afoa, faafetai, tai lava. Ua i ai ma mea fou o le IMF. International Mau Falealili. Ia uai. Seu le manu ae tagai le galu. Faafetai SG Lalago faatasi. Le uiga o se faamatalaga, e mamao atoa ma le mea lea e talanoa ai le Tulafono. O le Tulafono, aveese mai le tofi Taitaifono mai le Kovana, aveese mai ai le avea o ia ma Taitaifono i le board, ma faauluuluga ma ia head ina le board. Lava laga ia tofiga o le Taitaifono, tulou pe na fai atu, tulou le afioga i le tinā o lo o seei. O le lelei vai, o le a se a tatou mafaufau, o le a se tatou manaoga a tatou te manao ai i se tinā, ia faaitiitia, faaitiitia le tulaga i ana galuega. Faamata e le o se galuega o lo o afifi atu ai le alofa le Tulafono lea. Ua tilotilo le Malo, ua tele galuega ua feagai ma le Kovana. E le gata o ia o le Kovana, o ia le head, ola le felefele o lana matafaioi. E leai se mea tatou te tuuaia ai fua le Kovana ma le a. Ae o lea o le aumai e le Faigamalo i lana Tulafono. O le mea la lea aumai, o teuteuga o le Tulafono, le tau faaofi mai teuteuga o le Tulafono. Ae le o faapea mai, faamalolo le Kovana. Leai. Tele ia o le lata ita vaai ane la i finagalo. Faapea, e le o tau ane lava se isi i le isi mataupu taua lea. O lea ua faamama e le Malo, po o le Minisita e ou le Tulafono, galuega a si Kovana. Ioe, lea ua faamama galuega a si Kovana. Ioe, ua lava lona tofi Kovana, aumai le tofi Taitaifono e vaai se isi, a la e toatele, vaai la e toatele. Ioe, aumai, vaai nisi tagata e o atu le board, ae alu ese mai ia ma le board, ua lava ia seei o ia o le Kovana o le Faletupe Tutotonu, le Central Bank. A le uiga o le faamatalaga, ia, ua ese ai lava ma ua ese ai lava i lau matau, i lau ia tilotilo atu i le finagalo o le tamaitai faipule. Ia, ua ese le tulaga ua i ai lona finagalo. Ua pei foi lea ua sala ese lona finagalo mai le tulaga e pei ona i ai le aano moni. Galumalemana Stoki! Ioe. Ua ese le tulaga na i ai. A tatou vaai nei i luga o tatou notes uma ia i le fia tausaga, la e saini ai lava le Kovana. Ia lau le taua, e pei ona ou fai atu, e le o i ai se vaega o faapea mai le Tulafono, o le a aveese le Kovana ona e a ma ma ma. Leai. O le Tulafono ia teuteu a le Faletupe Tutotonu o le atunuu i le tulaga i le Kovana. Ma ona tiute, ma ona matafaioi tausi, a lea ua faamama atu. A lea ua faamama, e alofa foi. E le se komipiuta le mafaufau o le Kovana. O oka ni galuega, ae o le agaga foi o le Malo, le isi point lea, le isi point pito sili lea na lelei, ia aveese mai i le tulaga o le faaonotuuaia i ni ana faaiuga. O le alolofa lea o le Minisita ma le Faigamalo, aemaise lava le Minisita e ou le Tulafono. O lona alofa lea i le Kovana. Aua ne i ai ni ana faaiuga e mulimuli mai, tusi le lima o le atunuu i le Kovana. Ona o le a? O lea i lona lima uma le power. O lea ua i i uma i lona lima le power e fai ai faaiuga, aemaise le malosi mai o luitau tetele o fualaau faasaina. Lea ua amata ona tofu mai tulaga i mo mea o tupe palapala. O le vaega a le au sikema, a, le au scammers. Ioe. A o le a le tiute lea, o le a le matagofie o le Tulafono, a lea ua momoli atu e le Malo, e le gata na faamama ana galuega. Ioe. Tuu i le au tinifu, au ifo e fai. Ia faamaepaepa i lona tofi kovana. Ae tuu galuega o le Taitaifono i nisi i lalo ifo. Ioe. Tuu le ia board members, a, tofi atu i ai nisi. Ae seei ia, o ia lea i luga, lea i luga, lea i luga. Lea o ia le faatumutumuga o le Central Bank. Atoa loa ma se manatu lava ina faapea mai, tele le sao o le Tulafono mo le mo lou lumanai. Ioe, mo lou lumanai. I le taimi, a, aua ne i ai ni au faaiuga e toe mulimuli mai ia te oe. O le isi auga lea o le Tulafono i lau matau. Aua ne i toe i ai, aua ne i i ai ni au faaiuga e toe, ua e malolo, retire, po ua faaalu le taimi o totoe o lenei soifuaga e mafuta ai fanau ma aiga. Ioe. O lena. Ia, se ou tago atu lava i i le, ia, lea lau, lau vaai. Ia, tatou alu le mea lea ua fai mai le Palemia. Lea lau tago atu e poloka le itulau lele. Ua agi mai mau foi i se tatou taimi e tali atu i ai i latou lapisi e lau mai foi i luga o le tatou polokalame. Ia, na ua poloka, aua ne i toe tali fua i ai se isi, alu ai fua le taimi. Ioe. A o le uiga o se faamatalaga, aua ne i i ai se, se faaiuga a le Kovana i le taimi lenei o lo o ia umia uma ai le malosiaga atoa o le tele o vaega o lo o ia te ia, aua ne i uua i lona lima, ae mulimuli mai ni tusitusilima i le lumanai. Ioe. Faafetai le Fofoga Fetalai. Faafetai le Fofoga Fetalai. Faafetai i le tulaga e pei ona i ai. Ma e tatau lava i tofiga uma nei, tatau ona ui uma mai i le mea e tau o le PSC, po o i latou e pulea tagata faigaluega a le Malo. Ui uma mai ai i ina. Atonu o le finagalo lea o le Malo. Leaga e i ai le isi taimi e le ui mai loa i le PSC, ua i ai le manatu foi lele ua tulaga ese ia. Ua ese lona tulaga. Ae lelei le ui uma mai lalo o le faamalu lea o le PSC i interview ma mea faapena, ina ia i ai lava le faamalumaluga, na ona e faaletonu lava sack oe. A o le ituaiga mea foi lele e pei ua i ai se lape o le faatinoga o le tautua ma, ae pei e folafola atu i ai le faamalolo, ae pei e kali mai, oh, leai la. Mr Speaker, lau Afioga Auapaau, malo i le foeina o le fono. Faafetai foi i le finagalo o le Minisita o Aiga, po o le Afioga ia Lufilufi, Afioga ia Moefaauouo Julius, o ia foi lea ua avea ma Minisita ma Sui Minisita, Minisita Lagolago mo le Matagaluega a le Palemia, e pei ona i ai. Ia, i le tulaga e pei ona i ai nisi o lafoga, manaia ia, i lou talitonuga, e moni lelei ma faamaoni. Moni lelei ma faamaoni. Aua ne i, aua ne i o tatou manatu foi lele e tagofi le IMF e pule mai tonu a le atunuu. Leai, e pule lava Samoa. E fai e Samoa ana tonu e le faia mai e ni IMF. Ioe. Aua ne i i ai se manatu faavalevalea e fai mai e le IMF. Aua ne i o tatou vaai o le vaega la e omai e okika tupe i le faaaogaina o tupe, na popole fua laia lea i ai. Ioe. A le i ai foi o tatou tagata agavaa i le faatinoga o galuega. A o le a le mea o le a ala ai ona tatou popole fua i le IMF ma latou foi faatulagaga, aua le faamataua. Ioe, aua ne i faamataua maia e le IMF ia tulaga e fausia ai Tulafono. IMF a ia, e ui i le Minisita e pei ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, o ia foi o le Minisita o Tupe. E ui i ai i ina le IMF. E leai se mea o le a sau ai le IMF pule aoao i faigatonu a le atunuu. Leai. Ou te ofo i le faipule, tulou le taitai o le, taitai o le Malo po o sui faipule. Ou te ofo ou i ai i se faipule e mafai ona faapea mai, e faatonu mai tatou e le IMF. Ae once e te faipule ai, o oe ua taua oe o le taitai. Faipule uma e 51 i totonu o le Palemene o le atunuu, o taitai na o Samoa. A e nofo la fai sou manatu faapea e pule mai le IMF i le, e faatonutonu mai e le IMF le Matagaluega o Tupe a Samoa ma le Central Bank a Samoa. E matuai, e ta te faalogo atu lava faapea, oi, o au o le taitai o le atunuu, ae e matuai faavalevalea lava o le mea lea ta te talanoa atu ai. Aua ia, aua ne i i ai se tulaga faapena. Ia tausolomua i taitai uma e 51 o le atunuu na matuai tetee ni faalapotopotoga e omai e faaali mai so latou fiapoto i totonu o faigatonu a le Malo Samoa. Ia matuai teena a, e soo e faipule uma e 51 o sui na o le itumalo. Ioe, ia matuai teena uma. Ioe. Ia, aua e pei foi o le mea na agiga i le taimi o le tatou foi lakapi. A, le tatou lakapi lea na i ai. Le matautia foi o mea na agiga ifo i luga, fai mai, oh, ia e omai loa la le IRP na ala ia lea, a, e omai le IRP ave i le faamasinoga, ua age. Fea o tupu ai ngā mea? E le mafai e se faalapotopotoga na sili atu so latou leo i se Malo, i se atunuu. A, pe fai mai a o le World Bank, aua ne i sao se latou tonu i totonu o faigatonu a se atunuu. Ioe. Aua ne i ai se tulaga faapena. Tatou te le tilotilo a mea o mai, ia, IRP, ua nei. Gagiga nei fai mai e le pule le Palemia, tulou le Afioga i le Laaulialemalietoa. Gagiga nei fai mai e le pule, aua o le taimi lava e fai ai lana, e a foi, e ama ai, ave loa le Tulafono, ave i le Faamasinoga, e ave le lakapi, le tatou lakapi Samoa i le Faamasinoga. Ua nei. E le i fai atu le Malo a mea la tapuni le tou lakapi Samoa na i ai. E le i fai atu. E le i fai atu le Laaulialemalietoa la tapuni le lakapi Samoa. Le a le mea na i ai? Aveese mai le toe fesoasoani o le Malo i le lakapi Samoa. Le a la le mea na tatou vaai ai? A le lea ua te ua faapea atu lava. Ae ana faapea e lagotasia le finagalo na i ai, faapea foi la e sologa lelei. Penei la e sologa lelei. O le agaga lea e taumafai e molimoli, aua ne i aumai ni faalapotopotoga taumafai e pule mai ia tatou. E pule lava Samoa ia Samoa. Faafetai le galuega le Fofoga Fetalai. Faafetai sui usufono o le Palemene. Faafetai le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, le Sui Palemia ma le Kapeneta. Faafetai i le lalago a Sui Minisita. Ioe. Ia, ane lea itu o le tatou Palemene. Faafetai i le Susuga ia Tuilaepa, le Taitai o le Itu Agai, ia ma le la itu. Pei ona i ai ana saunoaga analeila, talosia. Lea ua tuualalo mai le Taitai o le Malo, talosia, tatou tatalo mo Taitai o si o tatou atunuu. Ioe, tatou tatalo, ia aua ne i i ai se tulaga e tatou te le fia mananao i ai. Ioe, ia i ai se tulaga soa le pule, soalaupule lenei mataupu. Faafetai i le la itu, sui usufono uma o le Itu Agai, faafetai sui tutoatasi, faafetai le aufaigaluega a le Fono, le Failautusi o le Fono ma lana aufaigaluega. Malu o le Malo sa tautuaina ma tiute aua le saogalemu, aemaise ia o nai Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma a si o tatou Malo sa faapea ona lava i le Fono, ma le mamalu o Samoa aoao sa faapea ona taputapuai, ia aua lava le Fonousu a le atunuu. Taeao i le afa o le 10, afa o le 9, a lea foi la toe usu ai le fono, aua lava le tulaga ia i galuega faagasolo a le Fono Aoao Faitulafono. Ia, ua faapau mai i le talanoaga a Kota ma le Faleoo i lenei taimi o le afiafi. Ia, e asuasu atu foi vaimalu i puega i le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu, ne i mea ane ua alu loa se faamatalaga, ae a i ai se lape, i ai se faaletonu, ia, malilie si o tatou atunuu e asu atu vaimalu i puega e faamaualalo ma faatoese atu, ia, pe afai ua i ai se gagana ua le tautamalii i le tatou faasoa. Agalelei le Atua i faigamalologa, ia, tatou feiloai foi i se taimi o muamua, ia, i taualumaga foi o le Palemene, tatou talatalanoa ai, ia, ae tautuana i si o tatou atunuu le tuualalo a si o tatou Taitai, le Afioga i le Palemia, le Laaulialemalietoa, ma tuualalo mai, tatou malilie ma o tatou onosai i le mea e pei ona i ai, ia, le tulaga faafilemu ai si o tatou atunuu. Agalelei le Atua, po o fea lava le itu o le kelope o oe e mafuta mai ai, sailiga o manuia mo si o tatou atunuu ma aiga i Samoa nei. Na ia matou o lo o taumalae atu mai Samoa nei, ia, faapena foi ona faamanuia le Atua le motu tele Salafai, Tumua nei, Aiga i le Tai, ia agalelei le Atua i faigamalologa. Faafetai tele i le tatou kamupani lagolagosua le Motoga, lau lagolagosua, ia fai sau faatau i le Motoga, totogi mai sau oloa i le Motoga, a susu mai Samoa nei, ia sau faamautu le Motoga, o lou sao taua lena i tatou kamupani o lo o lagolagosua i tatou polokalame. Agalelei le Atua i nai fanau aoga, ia latou le latou savaliga foi faaleaoaoga i lenei tausaga. Ia faapena i se tasi lava o moomia le fesoasoani, faamanuia i ai le Atua. Se tasi foi o ita mai i le tatou polokalame, faamanuia le Atua. Faapena ona maua e tatou loto fealofani, ia, ma tatou galulue faatasi, lalago o tatou faigamalo. Tatou talanoa taeao i nisi o vaega o le tatou poloketi $2 miliona. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia. Manuia le po.